Pini nelitum Dhansiri constituency angkang pini Doldoli High School kepathu aklam along nelitum rong throksi pini mei kechepha kechingrum nangkok alamthe abang ke lapu ke helo. Athe Rakesh Lekthe pu inut amphu abang, athe la rong throksi alongle angkang arlo longle nangkethi kebor-i pusi rat atum aning keduk pen neliphan sorkari gaonbura kisam, sorkari gaonbura do, netum Doldoli ta pusi neliphan nangchophalo pen neli ahin pen nangpachinilo, neli ahin pen abang neli ta labangso amei along ingsamjin pen chingvai chingsai nang. Athe longle phelang alam abang ke ingsamjin pen chingvai meeting ke longle phelang abang nangpek thekthe pu rat atum kipu alam ajoine pen neli ahin pen sithi pi-iklo, asithi lahai helo ho. Pak, ne, lahai helo. Neli ahin sorkari gaonbura pet pen neli si mei chopha-iklo. Pini laso amei along alanglitum kopi ajoine si nangchetong un'edet ma? Lasi neli ahin pen ma neli ta arjung tungduklo. Lasi nelitum arat aning keduk kesung longle phelang nangkethi kebor-i pu abang ke nelitum ta ajat aron pen sitame chesongdun nangkokpo pusi, tuving aron pen sitame chesongdun nangkokpo pusi nelitum la pini rong throksi arong asar apen sorkari gaonbura atum nelitum banghini lo, Rakesh Lekthe along ke cherapdun thekthe pusi la rong sorkari gaonbura lapen rong asar atum anta lasonsi keningje angselo la. Kedamtang penang arni aphrang pen Rakesh Lekthe pu abangphu dak Doldoli area along lapen Raideng lapen Dilaiji area along alangli longle phelang nangkethi vangbomlo, lapen laso longle phelang nangkethi along abang ke anuttin alongle arong tin rong throksi arat alongle si alangli thiponlo. Laso along rong throksi arat atum aphan alongle kethipon ke pini penap angbong ingtonponnoi, jongsi ingtonponpe pulote la rong throksi arat atum ingtangrak pen Rakesh Lekthe aphan chesongponpo, lapen Rakesh Lekthe jitu kechoklem akam an abang ke nelitum pini arni pen ke langseletlo lapen alangphan